Asa dong salpulima hari tua masih anania si tua ni malimi. Gak dohot deba si tua dohot sada halak par hata si tertulus mangadap tu jolo ni panggomgomi mangaluhon si petus. Alai dong takalap ibana dibuk kasi tertulus ma pangaluan na ni pangaluan na ini nama nauli da me nataguli da me godang do hami binahin mi jala magite siya panagyon ni Oam gada do pangabahan ni Bangson. Sadok magdongan hamauliate ni Roha godang huhalason hami sa luhut na ale Felix na pinagsangapan. Alay asa unang maliliku hutogak ko hupangilom matuho. Tangihon Yuji do pasamak kon bagas jogowi kebeku takop hami maibana. Saluhut nai umbai nahu aluhon hami bana dapat botoon musian ni bana molo ditakka siho. Jadi dohon maaka jahuli manolobi madok tutu dosongoni. Alari hidap panggom-gomi i si Paulus mandokon makuling jadi nama mangalusi. Di bahe na uboto naung leleko panguhum di bangsoon ikas tego hakum manariason hatakon. Ala ay hatakason huru 12 agi do betu salpu dong nakok kau tu Jerusalem magtangiang. Dang jupang nasidaw makatai di bagasan jogoy dot halak manang mambayan gutug na togop nang di pagugan manang di hutape. Jara dang natakasojokon nasida nanggo sada na pinagtuhason nasida nang nuain do pakau. Na mangoli debata ni akadaw pong doaw mangihuton agama naso haliluon di kohanasida law makaposyay sa luhut na tasurat di buku patik doho diaka panugyang ido si topotak kutuho na makirin doho hakku tu debata mulak mangurus sogot akan natigog doho akan nagiluk songon na hinirim ni kohanasida pe alani ido bain na huhabuk juhon asam marohan ayas au totong magadopon debata nang magadopon jolma alai dung sapu manang 3 tahun Roma mabuon asiasi tu bangsoku dohot peliar di si Jepang nasidaw mangurasi diriku di bagas joro alai dada mardongan atogop manang di bagasan nagutuk alai naing madison yang di jolongon jahudi deba nasiat asia mangalu-alu molotung adong di boto manang dia hasal aku nang nasida ote na di hataon manang dia geduku dapat nasida di na jongjong iau dia dopan ni rapoti holan hataon na ujawo ni huhut jongjong di tonga-tonga nasida ala ni haheo ni akan na mateon umbay na di humi hamu awusa darion ala di palalap-lalap si Felix manasida alam masetakas di boto agama ini nama nung petuat kapitel Lisias pagtakasak kuma akahata nasian hamui didokon malet na ni mga ramoti si Paulus alay lumabang nasaujari abaton manang isidongan na nagyot makobasi idibana alidung salpu debari Roma si Felix dohot dongan sari pena si Drusila Jahudi disuruh na mangharap si Paulus na imbigyon na hatana tayong tu hapok siya di Kristus ladi na hinataon na tangingot tu hatigo anot hato manon doot uhom sogot tayong tasonggot si Felix gin na mamangalusi at tong songoni majolo molo sadiari au suwaku do na majowo alihu do du hirim kohana lihonon ni si Paulus sepeng tu ibana di bani jojok do disugui mangalap si Paulus maka tatai do di bana alai dunggok 2 tahun Roma si Perkius Festus magati si Felix jadi naing do si Felix bajojokon basana tu halak Yahudi tidak dikon masih Paulus tagugung